هل تريد أن يكون لك في الجنة, хьайна ялсаманин чохь хила лаьий хьуна, أشجار, дитташ? قل, ахь олийла: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Хьайна ялсаманин чохь كنز, клад хила лаахь, قل, ахь олийла: لا حول ولا قوة إلا بالله. Хьайна ялсаманин чохь цӀа хила лаахь, АллахӀа хьайна ялсаманин чохь цӀа догӀа лаахь, عليك بأداء 12 ركعة غير الفريضة. Хьуна тӀехь ду хьуна 12 ракаӀат суннат ламазаш дар, фарз долуш долу ламаз доцург. И 12 ракаӀат: Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат, делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат, тӀаьхьара ши ракаӀат, маьркӀажий, пхьуьйрий ламазан тӀаьхьара шиш ракаӀат. Ялсаманин чохь хьайна пальма дӀайогӀа лаьий хьуна АллахӀа, пальма хила лаьий хьуна оцу чохь? قل, ахь олийла: سبحان الله العظيم وبحمده. Оцу кепара ахь азкараш лардича, и диъ хӀума хир ду хьуна боху. Цул тӀаьхьа лахахь яздина: لا تنس أنك لو نشرتها, хьо виц ма лойла, нагахь санна ахь хӀара пайдехь долуш долу хӀума даржадахь, ستربح أنهارا من الحسنات, татолаш санна охьаоьхуш долу, татолаш санна долуш шортта мела хир бу хьуна. وتبقى لك صدقة جارية حتى بعد مماتك, хьо веллачул тӀаьхьа лелаш долу саха а хила хьуна пайда а бийр бу хьуна цо.